Mông anai kơmơi bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing, kơmơi kiăng brơi hăng tơlơi yet lĕ, hăng tơlơi hơdip rĭm tơpul kơ djuai mơnuih. Yua anŭn ta ƀuh ră anai met wa. Yua hiư̆m pă lĕ ƀing Yuan ñu hmâo pơđĭ kơ tơlơi soh kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Anŭn Jrai New Free anai lĕ mơthưr kơ ană ƀôn sang ta kơsem lăng ƀuh abih bang hơdră kơ ƀing kơnuk kơna Yuan. Hiư̆m pă ñu ĕp mơneč kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Yua dah ñu nao ƀơi kơnưl ƀôn hơkŭm, čar tač rơngiao Mi. Lĕ kiăng brơi arăng tŭ ư bruă ñu hmâo ƀuah, laih dơ̆ng ñu hmâo lĕ mơnuih mơ̆ng tơña Dega ta, anih kring Dak Lak hmâo khủng bố. Yua anŭn met wa ah, ta ƀuh hiư̆m pă găl mơ̆, sĭt nik tơlơi anai, arăng ƀu hmâo tŭ ư tui hăng ñu kiăng ôh. Yua hơget abih bang bruă Mi lĕ kơ lĕ tơ ñu anai. Ƀu hmâo pô hlơi liên quan kơ tơlơi khủng bố bruă anai ôh. Brơi tơ ih, brơi kơsem ĕp lăng, laih dơ̆ng brơi pơdah hăng hơdră djơ̆, laih dơ̆ng Mi kiăng hợp tác tơ ih, thâo krăn pô anŭn khủng bố hlơi pô ñu. Yua anŭn yơh tơi. Anŭn kâo kiăng răk kơ tơlơi Yuan met wa ah, kơ ƀiă Bộ Ngoại giao. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng nhấn mạnh, các ý kiến trái chiều vụ Đắk Lắk sai trái và vụ việc vừa qua là hành vi vi phạm pháp luật có tổ chức. Bộ Ngoại giao Thu Hằng lĕ. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai. Chúng tôi hoàn toàn bác bỏ những ý kiến sai trái này. Đây là hành vi vi phạm pháp luật, gây mất an ninh trật tự tổ chức và sẽ bị xử lý theo đúng quy định pháp luật. Bà Phạm Thu Hằng nhấn mạnh về vụ khủng bố Đắk Lắk trong cuộc họp báo thường kỳ ngày mùng 6 tháng 7 vừa qua. Jing tơm brơi anai ngày mùng 6 tháng 7, tơm brơi lĕ, tơm brơi lĕ, ih ƀuh laih, kơ tơlơi arăng tơña tơ ñu, kơ tơlơi bruă. Samơ̆ arăng lĕ tơ ñu. Hăng tơlơi ñu lĕ hmâo ôh, yua dah mơi ƀu djơ̆ ôh, yua thông tin trái chiều. Thông tin trái chiều gơ̆t arăng lĕ tơ ñu lĕ ƀing ih mă bruă anŭn hăng ƀu hmâo pô hlơi khủng bố ôh, chính ƀing ih yơh ngă. Tơ ană ƀôn sang ƀu thâo chịu ôh. Samơ̆ ñu hngah mơ̆, ñu lĕ ƀu hmâo ôh. Thông tin trái chiều ñu lĕ. Yua anŭn sơkai ông Tô Lâm, đại sứ Mỹ, dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam. Kơ tơlơi ñu mơdah. Anŭn anai kâo ñu anai, Mỹ ñu yua phản đối vụ khủng bố tại Đắk Lắk. Yua hơget lĕ Mỹ phản đối kơ bruă vụ khủng bố tại Đắk Lắk anai. Yua anŭn anai ñu lĕ trong cuộc gặp đối với Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, ngày 30 tháng 6, Đại sứ Mỹ tại Việt Nam, McCain, nhấn mạnh quan điểm của Mỹ là phản đối, lên án và không dung túng bất kỳ tổ chức, cá nhân nào liên quan đến vụ việc phức tạp về an ninh trật tự xảy ra tại Đắk Lắk. Đại sứ mong muốn Việt Nam cung cấp thông tin đến vụ việc và cam kết sẵn sàng hợp tác với Việt Nam bằng mọi phương thức để đưa ra sự thật qua mọi liên hệ giữa hai nhân vật, tổ chức nào đó đang ở Mỹ có liên quan đến vụ khủng bố chống chính quyền nhân dân ở Việt Nam. Mỹ sẽ hỗ trợ lực lượng thực thi pháp luật Việt Nam trong hành vi. Yua anŭn tơlơi Mỹ ñu lĕ lĕ tơdah Việt Nam ñu brơi thông tin chính xác kơ tơlơi geh găl. Lĕ lŏm Mỹ sẵn sàng hợp tác kơ ñu. Lĕ tui sem kơ mơnuih lĕ khủng bố. Yua dah ñu lĕ mơnuih khủng bố lĕ yua mơnuih hmâo tiếp tay từ nước ngoài. Ih ƀuh yơh. Mỹ ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh, ñu thâo đah hloh kơ abih bang ñu ƀuh bằng video. Hlâo kơ nao ur krao ih ƀuh laih. Hlâo nao pơtuh pơphao hai trụ sở xã Ia Tiêu, huyện Cư Kuin anŭn. Hai trụ sở anai. Mỹ ƀu hmâo mluk ôh. Yua anŭn ñu lĕ arăng lĕ tơ ñu brơi thông tin chính xác, minh bạch. Laih dơ̆ng arăng hợp tác kơ ñu. Ƀu tơdah thông tin ƀu chính xác ôh, thông tin ƀu minh bạch ôh. Hiư̆m pă lĕ. Nước Mỹ là nước Mỹ, nước Mỹ chống khủng bố. Samơ̆ ñu lĕ nước Mỹ hmâo nước Mỹ tổ chức mơtrŭn brơi mơnuih ƀôn sang kring Đắk Lắk hmâo pơtuh pơphao anŭn. Ih ƀuh. Yua anŭn ƀing Yuan anai kăn lĕ mĕt wa, ană tring ah, ta ƀuh ñu ƀu thâo lĕ klĕ arăng ôh. Sơkên Tôn Sô, kơ tơlơi ñu phát, lên tiếng kơ bruă kơ tơlơi vụ án, tơlơi xảy ra vụ ở Đắk Lắk. Kơ tơlơi anai lĕ Tôn Sô lĕ brơi ling kơhan. Dua Tô Lâm kơ kiăng mă abih bang mơnuih ƀôn sang tŭm liên quan vụ nổ ở Đắk Lắk, hai trụ sở, huyện Cư Kuin, Sài Tiêu. Yua anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă mơnuih kơ ană ƀôn sang ta, ƀu hmâo nua hă, tui hloi ñu kiăng mă mă, tui hloi ñu kiăng krư̆ krư̆. Leh thông tin ñu cung cấp kơ nước ngoài, kơ Bộ Quốc phòng Mỹ, leh dơ̆ng Quốc hội Mỹ, ƀu chính xác ôh. Thông tin mơ̆ng blung hiư̆m chính xác ñu lĕ 40 tay súng. Ƀu yơh. Leh dơ̆ng ƀrư̆ hrơi dơ̆ng 80 tay súng. Ƀrư̆ hrơi dơ̆ng 70 tay súng. Ƀrư̆ hrơi dơ̆ng hiư̆m pă 90 tay súng. Ƀrư̆ hrơi tăm brơi dơ̆ng, tăm brơi dơ̆ng hmâo 100 tay súng. Yua anŭn mơ̆ng pă ñu hmâo mơnuih tơ anŭn lĕ. Yua anŭn thông tin Mỹ ƀu chắc chắn ôh, arăng ƀu tŭ ư kơ tơlơi phiăn ñu ƀlŏr, ñu mă mơnuih ñu iâu. Ƀu hmâo người có tội, người không có tội thành có tội. Yua anŭn ih thâo lĕ lăm lơ 30 blan 6, lăm lơ 6 blan 7. Dua mơ̆ng blan, dua blan anai arăng kơñăm mă bruă kơ ñu, arăng sem ăt, arăng trŭn. Arăng trŭn tơ hiư̆m pă, arăng kiăng trŭn lăm lơ 22. Ta ƀuh. Lơ 22 blan 6, ñu ƀu brơi mơnuih ană ƀôn, ƀing mơnuih ƀing thông tin báo chí trŭn ôh, ñu cản trở abih. Yua anŭn arăng thâo ñu ƀlŏr. Anŭn yơh Mỹ lĕ ñu phản đối yên tâm yơh lĕ khủng bố tại Đắk Lắk ñu ƀu tŭ ư kơ bruă anai. Yua anŭn anai mơ̆ ta ha ruă ruê anai, vụ tấn công hai trụ sở. Pap ñu yang dai. Vụ tấn công hai trụ sở như sau, tại Đắk Lắk có thành viên từ một tổ chức tại Mỹ. Phát biểu tại hội nghị cấp cao, những người đứng sau lực lượng chống khủng bố các nước, trường hợp như sau, các an ninh nội địa, Bộ Công an Nhân dân ở Việt Nam, xã Đắk Lắk, ở thị xã tại Đắk Lắk hoạt động khủng bố. Yua anŭn tơlơi anai arăng ƀuh kơ abih bang bruă ñu lĕ ñu ƀu găl hăng tơlơi phiăn, hăng tơlơi ñu mơdah kơ tơlơi arăng ôh. Yua anŭn ƀu mă tơlơi pơhiăp ƀiă Phạm Thu Hằng anai, kơ tơlơi yơh lĕ ñu lĕ thông tin ƀu chính xác ôh. Yua anŭn trái chiều. Ñu ƀu kiăng ôh hăng tơlơi bruă găl. Ñu lĕ soh lĕ soh yơh. Pơ soh lĕ ñu lĕ mơ̆ng Mi, hlơi pơ Mi. Ñu thâo mơ̆ mă mơ̆, pô hlơi, anh A, anh B, anh C. Mơ̆ng anŭn ñu yap lĕ ba tổ chức. Sa mrô sa kơ đảng Việt Tân. Dua ñu yua đảng Cộng Hòa. Klâo đảng người Việt. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ đảng anŭn lĕ ƀu hmâo mơ̆ nhân chứng ôh jing. Đảng nghi ngờ đôč hiư̆m pă lĕ Liên Quốc tŭ ư mơ̆ kơ bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn ñu lĕ. Anŭn mơ̆ brơi ih hmư̆ hiăp tơlơi Yuan. Việt Nam bác thông tin vụ khủng bố Đắk Lắk do kỳ thị sắc tộc. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng nhấn mạnh các ý kiến trái chiều vụ Đắk Lắk là sai trái và vụ việc vừa qua là hành vi vi phạm pháp luật có. Ƀuh yơh. Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng ñu yua bác bỏ trái chiều ñu lĕ, ƀu djơ̆ ôh kơ tơlơi anŭn. Yua mơsĕ anŭn ta lăng kơ tơlơi tŭm klŭm kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ñu mă bruă hmâo hệ thống ôh. Lŏn čar ñu rai, lŏn čar ñu rŭng, yua ñu hơdip ñu sĭ ƀơ̆ng lŏn ană plơi pla. Samơ̆ ñu đổ thừa kơ čar Mi. Tổ chức từ nước Mỹ. Ƀu hmâo pha ră ôh ñu nao lên án kơ Mi dơ̆ng vi phạm kơ bộ luật quốc tế. Anŭn yơh. Samơ̆ Mi khŏ Mi hưt mơ̆ Mi hmâo hưt ôh. Mi ñu lĕ mơi ih brơi thông tin minh bạch kơ mơi. Leh dơ̆ng mơi sẽ hợp tác hăng ih. Yua nước Mỹ là nước Mỹ chống khủng bố. Ih ƀuh mơ̆. Mi ƀu tŭ ư kơ bruă ñu. Ñu lĕ khủng bố. Tui ta ƀuh mơ̆ng tơlơi hrăm ar ih ƀuh đah dơ̆ng, ƀiă Phạm Thu Hằng ñu čih. Anai yơh. Ƀu djơ̆ Mi ñu thâo, Mi ñu thâo kơ tơlơi anai ană tring ah. Leh dơ̆ng ñu lĕ trước đó, ngày 20 tháng 6 tại hội nghị, những người đứng đầu các cơ quan chống khủng bố của Liên Hợp Quốc, Hiệu trưởng như Thiếu tướng Phạm Ngọc Việt, Cục trưởng Cục An ninh Nội địa của Bộ Công an khẳng định hành động của nhóm đối tượng tấn công trụ sở chính quyền và người dân tại Đắk Lắk là tổ chức tội phạm khủng bố tổ chức. Yua anŭn tơlơi tổ chức anai hiư̆m pă lĕ, arăng tui ƀuh, arăng lăng, arăng ơ mơ̆. Arăng brơi ñu mă kơ tơlơi tổ chức anai lĕ ƀu hmâo kă hmâo phŭn khă. Ƀuh. Kơ anai dêh mơi pŏk anai. Mơsĕ anŭn anai tơlơi ta ƀuh tơ ñu, pơdah bruă hăng tơlơi ñu mŭt ñu pô ñu jing, pơdah ñu pô, tăp ñu pô, kơ djai ñu pô mơ̆n. Yua anŭn công an kể chuyện. Đắk Lắk truy bắt các nghi khủng bố, nghi can khủng bố ở Đắk Lắk. Nghi đôč ƀing hiư̆m pă ñu mă anai. Nghi can mơ̆ truh hiư̆m pă jing tội phạm. Ih ƀuh. Yua anŭn Mi hă anai lĕ, ih ƀuh čar Mi ñu xem xét kỹ càng thông tin báo chí toàn thế giới, toàn cầu. Xem lăng lŏn čar Việt Nam. Hiư̆m pă ñu či đối xử người dân bản địa. Người không có tội thành có tội. Người nghi phạm thành có tổ chức. Mơnuih đing đôč čơrĕ ta lĕ anŭn hiư̆m pă jing mơnuih djă akŏ. Mơnuih ƀu hmâo tơlơi soh, jing hmâo tơlơi soh. Yua anŭn, ta ƀuh. Anŭn anai hmư̆ tơlơi rŭ rê, črăn pă anai. Công an kể chuyện vây ráp, truy bắt các nghi can khủng bố ở Đắk Lắk. Công an tỉnh Đắk Lắk kể lại chuyện theo vết, vây ráp, truy bắt nhóm khủng bố trụ sở Ủy ban Nhân dân hai xã Ea Tiêu, Ea Tơ, huyện Cư Kuin rạng sáng 11 tháng 6. Ngày 5 tháng 7, lãnh đạo Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đã ra quyết định truy nã đặc biệt nghi can thứ sáu tham gia. Ƀơi yơh. Yua hơget lĕ. Tơlơi anai bắt nghi can, thậm chí ñu yua truy nã. Anŭn truy nã anŭn pơpă mơnuih anŭn dŏ. Hlơi anăn ñu. Leh bruă hơget ñu ngă. Nguyên nhân từ đâu ra. Anŭn yơh. Anŭn ta thâo leh người Thượng Tây Nguyên ƀu hmâo kơ tơlơi xích mích hăng lŏn čar hlơi ôh. Người dân Tây Nguyên lĕ mơnuih hiền lành, thật thà. Samơ̆ truh ƀing Yuan ñu ngă dŏ hăng ta hiư̆m pă. Người không có tội thành có tội. Người nghi can thành người cầm đầu. Yua anŭn anai ta ƀuh ră anai kơ tơlơi ƀing Yuan anai lĕ mĕt wa ah, ñu ƀu thâo nao păng, păng kơ Mi, Mi ƀu thâo djru tơ ñu ôh. Hă anai ñu kơ mă ană ƀôn sang mă càng lu, kơ ñu iâu càng nhiều càng tốt, ñu iâu bắt nhầm hơn bỏ sót. Kể cả bất cứ pô hlơi liên quan, không phải liên quan, chỉ cần họ hàng thôi. Chỉ cần người ñu mă, dŏ ñu mă, ñu ép công, hă anai ñu rơña tra tấn, nhục hình hă anai lĕ. Pô hlơi thâo kơ khai pơhiăp kơnơ̆ng djuai ayŏng adơi tơm čô kơ khai mă pơdjai mơ̆n. Leh dơ̆ng, jŭt kyâo, plơi dih plơi anai, kơ thâo nao pơdih tơm plơi anai, khai pơdjai mă pơdjai mơ̆n. Yuan hmâo tơm anŭn. Anai yơh. Anŭn ayŏng adơi ană tring ƀôn sang ta lĕ ta kơ̆m sem lăng pih păng bruă hơget hlâo ta čah hmư̆ kơ tơlơi ñu ruê ruê, hlâo ta čah ơ tŭ ơ ta soh, ta hmâo soh sam ta. Anŭn Jrai New Free kơ bơni pih păng ayŏng adơi ƀôn sang khăp ayŏng đing, Jrai New Free mông anai pih mông leh. Hmâo mơnit mông mơ̆ng đung lŏh lŏh dơ̆ng hăng tơlơi grăp hrơi mông kơ ană ƀôn sang ta sem lăng kơ tơlơi rŭng răng anih kơnuk kơna Yuan Hà Nội hăng kơnuk kơna čar Mi ƀu tŭ jum tơ ñu. Bơni pih păng ayŏng adơi ƀôn sang khăp yơh.